Ok, Lísbiblían, skemmtisögur fullar af innblæstri. Já, mjög gott. Ef ekki bara byrja það? Jú. Ok, kamera, hljóð, action. Alda, byrja. Lísbiblían, alltaf fersk. En það bara eins og þegar að kvikni á myndalina þá og slöknar á henni. Þetta ein setning. Ég held að svona að finna eina réttu setninguna geti verið mjög vandmeðfarið og hérna meira sé að þegar þú heldur þú sért komin með hérna fullkomna setningu þá getur fólk túlkað hana á alls konar vegu sko. Þannig hérna það bara mjög stressandi að koma með einhver eina setningu. Getur ekki verið svona flókið? Þetta ein setning sko. Þú veist, ég er bara statisti, ég kom bara fyrir eitthvað catering sko. Og það er alveg hörku setningar að koma fram, sko. Ok, ég er með geðveikum núna, þetta verður algjörnegla. Rúlaðu. Ok, rekkum og action.